Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ekkán fura duniyare bisar hísafe fariyá baade Ruáingar mozolum ókkolor bisar. Sóne duniyar mazé tinnúa manúic kemfottún, Kutubalang kemfottú ham goittí, ede baade Ukiyar gerami, Kut Bazaror gerami ókkole ham goráito loi zaibo buli góror mazé gólai, te endilla gorí suri loi loi, zora loi, piliyar loi loi, baade endilla gorí mari aró tiañ 30,000 tiañ dóri gunai loi diye baade. Tin zonottú 90,000 tiañ. Dahait ókkole ek zonottú 30,000 tiañ dóri 90,000 goi tiañ loi baade. Aré kile kile maijjé, keéngorí maijjé soóna baade ókkole. Yá besara ókkolore 300 tiañ diyé né bóle, te 300 tiañ loi besara ókkole háf fura, háf fura, háf fura, háf fura diyé aiccé. Te fura duniyattú yián bisar hísafe ekkán saádde baade. Te bicí agat, uar hanar gán dehó. Besara ókkole ibá sai, ibá loi ibá unor mangulo ekkore keéngorí félaiye. Ei dehó, ibá dehó, ibá dehó. Ei dehó baade ókkol sai, keéngorí félaiye baade ókkol. Baade ókkol dekón né, fura duniyar manúic onorare bisar hísafe de. Onora fura duniyattú dehá faribá. Besara ókkol só baade, teng teng keéngorí félaiye, teng tur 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 keéngorí dekkó no ze. Tar baire ekkore bútore mani bútore bicí dohón dohón gorí félaiye, bicí dohón dohón gorí félaiye, ekkore saf gorí fúli gorí, onor hangan dohón. Hangan, han foijjonto fáti. Kusumot foijjonto on lagai diye baade. Baade onor ekka sound in. Edún giya gora fore na baade ókkol dekkó né. Baijje fúla félaiye de baade ókkol fura duniyare ekkana gorí bisar hísafe. Onor ekkana gorí sound, onor ekkana gorí hon baade buzai keén hon hon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára binna sokale zade Kut Bazar ham goittí gelam. Ruwa ruwalla buli hoi zade, manúic uggwá aái zade, cúndor gorí añárar matái loi zai góror mazé. Aijjó añáre kiyá ruwa ruwalla loi zai, cúndor gorí buwa goré. Buwa goré bade sá faní diyére. Sá faní háiye, ei mottor zade bum gorí zade tin sair zon neli dorza bandi bili. Eddur ma galma fes fes lagai di félaiye. Sukon mazé fati di bandi félaiye. Dina dinbor mari félaiye. Añáráre mogoror bútore de asé. Ecár bútore raitor iya etún diri iya happa happa dura sidira raitor 10ta baijje diya. Raitor 10ta baijje na? Te góror mazé asé mobail gorí zade keéngorí góror mazé tiañ diye hoi no fari, ekzonottú 30,000 tiañ de, tin tice 90,000 tiañ loi de añáráre. Cutti diyaré durai foñsi giyé de bazi. Tuáñr nam ki nam? Añár nam Mohibur Rahman. Uggwá, tuáñr nam ki nam? Muhammad Sadek. Muhammad Sadek. Onora zaga iyan sini bade noni dahai dile. Sini o, sini, oboicco. Onor nam ki nam? Onor nam ki nam? Amanullah. Tinuwa manúic kempo hon kempo onora? Kemp 3, kemp 3 bazi ókkol ekkana gorí ze zeddúr fare CIC re faro. Zetará international level ot mora ham gorír Ruáinga leader ókkol hítarar foijjonto uddá foóñsa ham gorí onora ekkuni e video gan sabalai gorí diyo buli acá gorí. Baluhali kemp 10or bóli aibe. Uggwá Baluhali kemp 10or ono hoiyat. Iba kemp 3, tará iya, kemp 3, tará duní zon. Onora duní zon kemp 3. Thík asé. Tóile onora ekka baade iyan ekkan zeddúr fare eddúr share gorí ar ekkana. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.